Айде, да, се за да хасаш. Айде. Надейте. Сутрка чувствам някакви невежки. Као брате овото. И онда и рекла съм, да то не би било, то съм рекла. Значи, нищо от тога не би било, то съм рекла, знам. Знам, а то само тога, што? Чакай, чакай, зашто си? А што? Чему потребно? Не, зашто си? Па добра, те бреца не напуша као вожнја, као... Не, после, кад съм то рекла? После чега съм то рекла? После два пута од јеби, не можемо да глимам. Нисам рекао јеби, не е. Прво си рекао ти од јеби. Прво си рекао. Не, никад нисам рекао јеби, рекао сам пали. Не, од јеби не кажам, кажам пали. Од јеби ми немам уречи нико. Немам од јеби уречи нико. Рекао нешто од јеби немам уречи нико. Па си јадна рекао, нечемо да се дружимо, окулим се најку. Што си поново рекао од јеби? Не, од јеби немам уречи нико. И то пали? Па немам и набиваш реч уста. Не, ја од јеби немам уречи нико. Па, не знам. Имам пали. И на крају, после сви тих речи као, ајде ми се извини, зашто па ме се извини? Kad napravim sranje, da izviniš, ja se ne izvinjam. I to mi teško bude. Ništa, okej. A kamo li... Okej, samo to. Nemaš potrebu da se izviniš. A zašto? Okej. Zašto? Brecanje konstantno i to. Šta ti znaš kakva sam? Dobro, ja kažem, ti si takva, ja sam brata ovakav. Ja mislim da... A sve što pričaš, da se došla kažeš, okej, ja mislim da... Ali ako mi kažeš, ja nemam potrebu, ono, nemaš potrebu, to je to, nemaš šta pričam, iskreno. Iskreno te kažem. Ne, mislio sam da... Pa da, ali ne mogu... Pa ti se kurči, ali nekom drugom, ne meni. Pa ja se ne kurčim, kao nešto... Ja nic se kurčim. Znam, nego to, samo da ti kažem, taj stav, ja nikom, brate, izvini to, taj stav negde drugde. Ja nisam taj, izvini, ja nemam taj trip, pošto ja to ne govorim tebi, ja tebi ne govorim to kao... To negde drugde, a onda je to malo, znaš, ružno, ali okej, izvini, nisam ja lik koji je tebi rekao da ga volim. Kurac i da ne znaš šta, razumijem, ako si nervozna i sve to, ne, nego ako si nervozna zbog tih stvari i sve to, ne trebaš se izdrkavaš na ljudima koji su normalni tu prema tebi. To je poenta. Izdrkavaš se. Izdrkavaš se. Ne, ne to, nego se izdrkavaš na ljude koji su normalni prema tebi. To je, evo teš. Pritom ja kažem, ja još pričam, poenta priče, kad sam rekao za klopu, ja rekao, još pričam, učinu ću da sam dobar prema ljudima s kojima se družim, da sam baš ono, od srca sve ti kažeš, ko te tera, spremaš klopu. Kapiraš? Dobro, ja u šoku, nije poenta klopa, poenta je kako sam ja prema ljudima s kojima sam ono, pažljiv, vrlo.